Hi everybody, it is Kristen, and today we are going to watch episode 3 of Kimjira, and I'm really excited because the first episodes were really good. They just had the right amount of scary for me, so I'm hoping it doesn't get too scarier, but I have a feeling it will. Like, I think as we get more into like that ghosty girl and that kind of thing, as things ramp up, I have a feeling it's gonna get a little bit more scary. And that's okay because we'll do it together, right? Like, you'll be with me. You'll hold my hands as we go through this together. Please hold my hands. I'm a little nervous. I'm not like someone who watches a lot of scary things, but I have my Minnie. I have Minnie here with me today, so hopefully he can protect me as we watch it together. All right. If you're watching on YouTube, this is unfortunately a cut reaction just because that's sometimes how life goes with like guidelines and things like that. But if you would like to join our Patreon, check that out. You'll be able to have a fuller viewing experience. So definitely check out my Patreon. And let's just go. Let's just jump in. Let's see what happens. Let's see what happens. ไทยและฝรั่งเศสได้ลงนามในอนุสัญญาสันติภาพระหว่างกันที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นหลังกรณีพิพาทสงครามอินโดจีน Past lives. I'm assuming these are past lives. คุณพ่อคุณแม่ครับผมมีเรื่องจะแจ้งครับคือพี่วัดคอเข็มมั่นแล้วจ้ะแม่ ที่หนูเข็มใส่อยู่เป็นของคุณปู่ใช้มั่นคุณย่าของเจ้าวัดก่อนที่จะไปราชการทหารจ้ะแล้วก็ตกทอดมาถึงคุณพ่อใช้มั่นแม่พวกเราเนี่ยก็ดีใจมากเหมือนกันที่จะได้หนูเขมิกาเนี่ยมาเคียงคู่กับลูกชายของเรา Okay. So that's obviously Kim in a past life. น่ารักจังเลยนะคะ So who is he? That's obviously the ghost. ต่อไปนี้เธอต้องเรียกฉันว่าพี่สะใภ้แล้วนะ Oh. Okay, so his brother. นี่บ้านคุณเขมเขาไม่ใช่บ้านเธอ แล้วก็สวมหมวกเสียด้วยตามสมัยนิยมของท่านผู้นำนี่จินกับดาต้องมาหาเข็มบ่อยๆจริงๆนะเข็มอยากให้บ้านเนี้ยมันคึกครื้นคุณเข็มคุณวัดเขาก็รีบใช่ย่อยนะไม่เลยจะสร้างเรือนหอไว้รอคุณเข็มแต่งเข้าหลังเรียนจบทันที Was it like 4 years difference? That doesn't seem like a hurry. Am I wrong? นี่เรื่องใหญ่นะพี่วัดไม่ได้ยินข่าวนะมันมากันเป็นกองทัพหมอทหารในไทยไม่ได้มีมากที่เป็นห่วงที่สุดก็คือสุขภาพเข็มไม่รู้ว่าโรคลิ้นหัวใจรั่วมันจะกำเริบเมื่อไหร่ฉันขอฝากเข็มไว้กับแกได้ไหมพี่หมายความว่าไงฉันอยากให้แกดูแลเข็มไม่ให้เข็มเหงาเวลาที่ฉันไม่อยู่ He doesn't mean like fall in love with her and try to marry her. ฉันจะทำให้เขมมีความสุขแน่นอน I feel like I don't trust him just because he's a ghost now, and I don't know if that's fair of me, but also because of how his facial expression right now. So yes, I think I'm granted not to trust that man. Did you see his face? คุณวัดไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะฉันจะมาเยี่ยมคุณเข็มบ่อยๆไม่ปล่อยให้คุณเข็มต้องเหงาเลยจ้ะพูดมัน พี่จะรีบกลับมาไม่ให้เข็มรำคาญนานเลยอย่าลืมให้เข็มกินข้าวกินยาให้ตรงเวลาถ้าเกิดฉันกลับมาแล้วเข็มเกิดอะไรขึ้นฉันเอาแกตายแน่ฝากเข็มด้วยพี่ไปทำงานไม่ได้ไปตาย I don't feel like he's coming back. ฉันพยายามแล้วจ้ะฉันจะรอนะจ๊ะ I'm so glad we're getting this backstory so early in the series. ฉันสัญญาจ้ะ Bro, that brother is not cool. Bro, he's not gonna come back. Someone's gonna die. One of the two of them.
just walk in her room? มีโอกาสพิเศษสำคัญอะไรหรือเปล่าเนี่ย คือ หัวหน้าหมวดบอกว่าจะเกษียณน่ะ อยากให้ฉันรับตำแหน่ง ลง No. ไปทำอะไรนายศ ลุกขึ้นมายศ No. Oh my god. Please stop everything. แล้วนี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว พี่ว่ายังไม่มีทีท่าจะกลับมาเลย แต่เธอจะแต่งงานกับฉัน แค่เพราะเธอดูแลฉัน มันไม่ได้นายศ She looks so unwell as well. This is so uncool. เข็ม Oh, ew, I don't like this. มันไม่มีใครดีไปกว่าเธออีกแล้วเข็ม มันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย Okay, don't do นะ it, เข็ม girl. Do not do it. Don't. แต่งงานกับยศนะ Oh เข็ม my god. Okay, I'm sorry, you guys. I can't handle this at all. I hate everything that's happening. ฉันก็จะรอเขา This is also horrible. This is all so horrible. ฉันรักเข็ม รักมาตั้งแต่ก่อนเขาเจอพี่ด้วยซ้ เขาจำมึงไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้ยศ ำ ฉันจะเอาเข็มไปอยู่ด้วย มึงคิดว่าได้กูไม่ปล่อยมึงเข้ามา มึงจะเข้ามาได้ถึงในนี้เลยเหรอ นี่ทองกับเอกกุมารบริวารกูเอง สวัสดีจ้ะพี่เข็ม I love them. แล้วเขมิกาคือใครครับ ครั้งก่อนที่เกิดเรื่องก็เพราะมึงไปแอบฟังเรื่องชาวบ้านไม่ใช่เหรอ อย่าให้มันมากไปนะ เรื่องอื่นผมยอม แต่เรื่องนี้ผมมีสิทธิ์จะรู้หรือเปล่าครับโอ้โห I want him to tell him. He needs to know. He needs to know. รอฉันก่อนนะเข็ม ขอบคุณพ่อครูมากนะจ๊ะ นี่เป็นคืนแรกเลย ที่น้าวางใจให้เข็มได้หลับสบายโดยที่น้าไม่ต้องคอยปกป้องเขา Is that Kim's mom? ช่วงนี้ก็พักฟื้นหน่อยนะครับ อยู่ที่นี่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอกครับ This show's complicated in a really good way. Like, I love everything that's happening, but I feel my lack of knowledge of like culture and like lore definitely makes it harder to really get the full story of everything that's happening. แล้วจักรยานพ่อครูเนี่ยเขาใช้ไม่โวยเหรอ เดี๋ยวเสร็จเที่ยงแล้วค่อยเอาไปคืน ไม่ทันรู้ตัวหรอก ไปเร็ว Where's his bike? ยายศรีสวัสดีครับยายศรีท่านเลี้ยงพ่อครูมาตั้งแต่เด็ก เหมือนบรรยายหลานไงจริงๆเลย ผ้าของแห้งมาหากูเลยเนาะมึงนี่ นิดหน่อยจ้ะ He's so sweet. อ่อนนะเองอะแต่ขวัญยังอยู่สมบูรณ์ โตมาอย่างดีเลย ตอนบ่ายเนี้ยพ่อครูจะมีพิธีสวดชุมนุมเทวดา หนูต้องเข้าพิธีไปฟังด้วยนะ จะได้เป็นสิริมงคล ชิบหายแล้ว He's probably like, his bike. Oh my god, and they're there, just waiting. มาสายไปเนี่ย They're gonna be in so much trouble. มึงก็ลองดูพวกสาวๆข้างหน้าดิ เวลาพระครูสบตาใครอ่ะ ไม่ว่าจะสาวเล็กสาวใหญ่ หรือแม้แต่หนุ่มๆนะ ก็ยังพากันหลงทั้งหมดอ่ะ มีคนเคยสบตาพระครูแล้วเป็นลมด้วยนะ แกก็เลยใส่กันว่าไง But they look at each other's eyes all the time.
supposed to happen.มีเรื่องกลางงานไม่คุมเราแก แต่มันลบหลู่พ่อครูนะเว้ย I mean, it probably would be very strange with everything that has been happening if you're not used to it. To be like, this place is a little bit wild. พ่อครู He's making him do พ่อ it? ครู The Jet's gonna be hiding. พวกมึงจะไปไหนกันต่อ Oh, just fall in love already. อย่าให้หลุด He's gonna lose it. ก่อนลงเล่นน้ำเนี่ยต้องไหว้เจะเที่ยวทางก่อนนะเพื่อความไม่ประมาทอ่ะแจกเพื่อน ก็แม่งหลับหูหลับตาเชื่อกันหมดอ่ะ เชื่อก็ไม่ต้องไหว้ แต่ช่วยเคารพคนที่เขาเชื่อด้วยนะครับเมาทาย It's เขา like ชอบ always ซึ่งมัน it's called multiculturalism. Welcome. เมาเหี้ยอะไรอีก I วะ love that. มึงนี่หลายรอบแล้วนะ But I love how he's like keeps coming in as his voice of reason. มึงไปเคลียร์กูหน่อยดิ ตรงนี้เลยก็ได้ เข็มลงไป มึงวอนตีนกูเองนะไอ้เจ็ด แยกไปว่ายน้ำที่อื่นเลย ไปดิเฮ้ยไปไง ไปยุ่งยิ้มโดนกูแน่ มึงด้วยแว่น This is crazy. What is all this guy's problem? They're gonna get closer and they're gonna fall in love. หมัดค่อนข้างเบา ไหนเอามาดูดิ โอ๊ย Well, if you poke it, กิ้วนะ ฮะ อะไรนะครับ and now that. thank you นะ ใจที่ช่วย I love how hard it is for him to say thank you. Oh my ใจหลาย god. thank you คำสมิดาได้ยินยัง Or oh no, he's gonna be super like sexy when he comes out of the water. And then Jet's gonna be like, oh my god. Yeah, look at them all. I love this. He took off his glasses, so now he's handsome. Obviously. ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเข็ม ไปเล่นน้ำต่อเถอะครับ ชาญนั่นแพรไหม หายไปไหนอะครับอ๋อทุกคนแว่นผมหาย Jet, you're not even คุณเจ looking. ทำอะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้บอกเขาหรอกว่าจะเล่นน้ำเสื้อก็เปียกตัวก็เปียก แล้วผมก็ไม่สบายพอดี I think that whole scene was so funny. Also, he needs to find his glasses. Oh, he's holding them! They're gonna get in trouble with some ghosts. กูรำคาญพวก I'm แม่งชิบ scared. หาย Okay, ว่ะ I'm fine. Wow, I pre-panicked. มาแล้วมันก็ต้องได้เที่ยวบ้างปะวะ เที่ยวเฮียอะไรมึงดูอยู่ในป่าเนี่ย กูว่าคืนเนี่ยเรามาแคมปิ้งดูดาวกันหน่อยเปล่า Oh, yeah, what were they thinking? Is she like protecting the forest? You pissed her off, boys. That was like the bad ghost, and she just like took over the forest spirit to do her bidding. That's what's happened. Just like she did with the other one. And she's gonna come for them. ไม่เขาอยากไปเที่ยวด้วยอ่ะ I don't want anything bad to happen to her.
I really don't want anything bad. I'm scared. I don't want anything bad to happen to her. อวดทำไมฮะเนี่ยยาวกี่โมงวะยาวถึงนู่นข้างล่างนั่นแหละของกูไม่ต้องไกลว่าไปเรื่อยแต่เข้าเป้าเว้ย เต้ Oh, I hope they're okay. They have to go back to the campsite. Jeez. ทุกคนงานอะไรไม่รู้ครับลุงชัยป้าแก้ว ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ดีแล้วที่เขาปล่อยออกมา ไซล่ะ มันอยู่ไซล่ะเราต้องไปสอนเอาขวนมันเด้ว่าสันมันสิเป็นร้ายกว่านี้ This is so interesting. Sorry, I feel like I'm like not engaging at all, but I'm just like ผู้ชายที่มีแรงแค่รีบออกไปตามหาไอ้3 คนนั้นซะส่วนที่เหลือ ไปช่วยยายฝีช้อนขวัญเข็ม ไม่ต้อง please, for the love of God, Cam, stay. Don't just go, okay? Freaking stay. Nobody ever listens in these shows. เจอก่อนเที่ยง เฮ้ย เจดคือทำไมต้องก่อนเที่ยงวะ ก็ถ้าหาถึงเที่ยงแล้วยังไม่เจอแปลว่าเป็นศพละ I'm not gonna lie. If I was in Jet's like volunteer group, like this group that he brought here, I would be pissed. I'd be like, why would you bring us here, bro? Why did you bring us? Like, I'd be so mad. สาธุ กลับมาหากูนะ What is vital force? Does anyone know? If anyone knows what that means, I would please let me know. ไปไหมเอ้ยมาเราเด้อ มาแล้วได้แล้ว พากลับมาแล้วเหรอ มาแล้วแพทย์กลับมาแล้วเมื่อบ้านเราเลยผู้แคนฝ่ายมงคลขวัญแพร่ไหมมาหอดแล้วให้มาเข้าสู่โตสู่ขิงซาเด้อ เดี๋ยวพวกเธอไปพักที่บ้านป้าแก้วกันก่อนเถอะ ทำไมไล่เข็มไปนอนที่อื่นนะครับ เดี๋ยวจิตกูจะไม่อยู่เรือน มึงเองก็ไปเฝ้ามันไม่ได้ I wonder if we're gonna get a conclusion in this episode. อะไรที่ทำได้ เราก็ทำไปหมดแล้วด้วย รีบนอนกันนะครับ This is so intense. Who is it that he's going to see? แต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา หากข้าพเจ้าได้พลัดพลั้งล่วงเกินท่านทั้งหลาย ขอท่านจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด This is intense. มึงยืนขึ้นเถิด มึงมาเพราะเรื่องไอเด็ก3 ตัวนั่นใช่ไหม Charn, wake up! Someone's supposed to be like protecting him. This is so strong. Oh my god. And then we got creepy brother here rolling in because he's unprotected. What just happened there? What just happened there? All right, so that's done.
This show is intense. Here's the hard part. I feel because I'm an international fan and I don't have a lot of knowledge, obviously, about a lot of the things that they're talking about in the show or showing. I feel like I'm missing a lot. That doesn't take away from the fact that I'm enjoying it fully and that I can get like the idea, but I'm sure like if you understand some of the things that they're talking about in the lore and the stories and the belief systems, it probably is like such a cooler experience. But you know what? That's okay. That is okay. So we got some backstory. Obviously, Master and Kim had a connection in a past life. So we have past life. I can't remember, was his name what in the past life? We're going to be married, and then Kim's Master's, I'm gonna call him Watt again anyways. His brother was also in love with Kim. And when the Master's past self went away to war, the brother found that year or whatever, that opportunity to try and get her to Kim to love him and marry him. Obviously that wasn't gonna work. So I have a feeling, because we learned also that Kim's past self, she had like a heart problem. So I have a feeling she must have died while he was away. That's my theory. Or his past self died in the war and then she lost the will to live and died as well. That's kind of what I'm thinking. And I think that Ghost Brother blames Master's soul for Kim's death. Explaining this sounds so complicated, but I know you understand what I'm saying because you were watching the same show. But if I was telling this to someone else, I'd be like, who, what, where, when? Like, okay. So that's kind of what we have with that. And that is why Soldier Ghost, or not Soldier Ghost, I kept thinking he was a soldier. Brother Ghost has been following Kim's spirit. I don't think he wants to hurt Kim. I think he loves Kim and wants to protect Kim, but I think he has some thoughts of maybe taking Kim away will protect him, and I'm worried about what he's going to do in the guise of I'm trying to protect him. Does that make sense? And it also seems like Master purposely has let Brother Ghost exist in this space because he tried to put him back and he didn't finish it, but like it feels like he had given him permission to be. And I'm wondering if that's because of their connection, because they were brothers. This is so complicated. This is really complicated. So we know that Kim doesn't remember his past lives, but obviously Master does. So he has to be so conflicted in that feelings towards Kim, like in how he feels towards Kim, because his past self loved that soul. So how does he feel? Like, does he already automatically love Kim now? That's kind of something I'm wondering. Is he already like feel that connection? Is that why he wants to help him? I don't know. I feel like there's going to be a lot more things that we're going to learn as this show goes on. But I cannot wait for them to start letting their guards down with each other and finding each other. I'm also loving Jet and Charn. Or Karn. Charn? Why can't I do names right now? I'm very tired. I've had a very long week and it's only Tuesday. I'm loving that they are like interacting more because I can't wait for them to like fall for each other. I think that's so fun. Yeah, I think I'm just gonna wrap it up here because we're kind of stuck mid storyline right now with the boys and the mountain. And I'm very interested to see what happens and if they find them and what happens with Kim and just what is going on. That's how I feel. I'm like, you ended us on a total cliffhanger, but that's okay. All right, thank you guys for watching. I would love to know your thoughts and your theories and non-spoilery ideas in the comment section.